Non, s'il vous plaît, non, non. N'en voulez pas à l'amant de la première dame. Mais il pourra pas faire mieux que ce qu'il fait. Porter une jupe plutôt qu'un pantalon. Il vous a prévenu. C'est vous là qui l'avez retenu. Qu'il était normal, qu'il est normal, qu'il sera normal. À toutes ses promesses, il les a tenues, maintenues, entretenues. Alors le changement, c'est à vous de le faire maintenant. L'accepter comme il est, parce qu'il vous avait averti qu'il ne pouvait pas être autrement. Il n'est pas assez intelligent. Mais c'est normal puisqu'il est normal. Il n'est pas assez performant. Mais n'y voyez aucun mal, mais c'est normal qu'il fasse tout pour être normal. Autrement dit, qu'il ne fasse rien, qu'il sorte du sillon. Il faut le faire. Et il le fait bien. Et c'est bien fait pour tous ces électeurs qui croyaient pas si bien faire. C'est pas chimique, c'est alchimique. Rien ne se perd, rien ne se crée, rien ne se transforme. Décortiquons, décathlon. Avec lui, ce sera toujours à fond la forme. Restons debout pour avoir un aperçu sur le monde qui bouge. Et sans nous, qui ne prend aucun risque, ne risque rien. Ne changeons surtout pas de disque. Non mais franchement, à part exister, je vois pas moi ce qu'on peut lui reprocher. De perdre, oui, mais ça on peut pas gagner tout le temps. C'est très français ça, la logique du pire. De nous faire perdre notre temps, notre argent, c'est pas vrai parce que de l'argent on n'en avait pas. Et quant au temps, il est toujours déjà perdu. Alors on va quand même pas se plaindre parce qu'on n'a plus personne pour consigner nos plaintes. Mais c'est ça la démocratie! Il faut accepter l'idée de passer pour un demeuré 5 ans durant. Pour éviter le pire, on croyait pas si bien faire. Il est normal, c'est normal. Quoi de plus banal? Mais qu'est-ce qui nous prend là, hein? J'ai l'impression qu'on le prend mal. On a l'impression d'avoir glissé le mauvais bulletin de vote dans l'urne de son destin. Oh, quelle erreur, quelle erreur, quelle erreur. Nous avons voté pour quelqu'un qui nous ressemble. Malheur, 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 malheur. Et nous sommes malheureux de voir jusqu'à quel point nous sommes normaux. Les mêmes que lui-même. On parle comme un peuple éveillé, mais on vit comme un peuple qui dort. François, Française, nous avons gagné quelques centimes d'essence, mais nous avons perdu le sens de notre infime existence.